Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá beggún keén asón? Acá gorír bála asón bóli. Ar alhamdulillah, onorár duaye aññí yó bála así. Aziya onorár muúntun ze zobinnánor mazé tíaiyí, yián óilde onorár zobin, onorár dec, Arkánor zobinor mazé onoráre kissú hotá monot gorái dibolla bóliyóre. Yián óilde ó zobin, ze zobinor mazé néki añárár házar házar maa boin ókkol Bormár zalem militari óddo ar Arkán Armi Mog bagi terrorist ókkole zulúm goijjé dé. Yián óilde ó zaga, yián óilde ó zobin, ze zobinor mazé néki añárár házar házar gura gura bacca ókkolóre oinor mazé melái diyóre cóhid gorí félaiyé. Yián óilde ó zaga, ze zagar mazé néki añárár házar házar báiyain ókkolóre bina hosúri, beguná cóhid gorí félaiyé. Onoráttu ki beggín foórai giyói néki? Onoráttu ki iín monot nái? Onoráttu ki gaar mazé rokto nái néki? Engorí keéngorí sobór gorí onorá boitái faijjón? Onoráttu zeçé sobór gorá noforé, héçe sobór gorón. Zeçé sobór nogorá foré, héçe sobór gorón. Yián hondilla aññí toó nobuzír. Zodi cé onor gaar mazé rokto asé dé óile, one zodi uggúa Ruáingar fua óiyo dé óile, one zodi uggúa musúlman óiyo dé óile, one ebáfe cánti goríyoré aramor sáñte zindigi gorí nofaró. One keéngorí foórai félai faijjó? Ar zonor bóin, íba toó onor bóin, ar zonor maa, íba toó onor maa. Aziya zodi tuáñr maaré, tuáñr bóinoré, tuáñr muúntu zodi honó hálotor mazé rep gorá giyé dé óile, tuñí ki bordac gorí nizamor sáñte boói tái faittá né? Onoráttun enkén gairot nái, onorá engorí begairot keéngorí óigiyón goi? Onorá ekkiní gorí monot goró na, 8, 9 bosór age onorár ki ki hál obosta óiye? Honó maincé hoói faribó né? Bormáttun Bangladecór mazé aibár cómot mazé honíkkattú sogór faní noforé bóli onorá ebáfe cánti gorí boói tái nofaró. Ar onorálla bóliyoré añárár ustad ókkole rasta kúille dé, kessú iínoré búl buziyóre boói táikkon. Yián óilde ekmattro rasta. Onorá beggún aiyón, añára beggún milimicí ham gorí, aiyó na, beggún, beggún yunaiti ói na, ettefak ói na, ze ze gurúf goríbou gorók, beggún toó musúlman, beggúnor uddecco toó ekkán, Arkán, elai kolimatullah, nizor dec fon, nizor woton fon. Yiánottú baré bodda hasar asé néki? Onorá hárai félaiyó dé dec. Onorá nizam mari boói notáikkon. Aiyón, onorá beggúnoré añárar dilor mazé ozai loiyúm. Onorá cób cómoi onoráre añárar hañsé welkam goríyum. Aiyó na báiyain ókkol, onoráre bicí bicí zoruri óiye añáráttun. Añára húdu nozaní, nosiní. Añára bái hon rastat forigiyói hoói nofarí. Onorá ekká aiyó na, onorá añáráre gaáid goró. Onorá zodi elómdargún, cíkkitagún zodi ebáfe boói táko, zará néki awam asé, tará hon hálot óibo tarár? Cúdumattro taráttu néki cáñt foros óiye dé, taráttu néki maa bafor bodola lowa foredde. Onorá aiyó na, onorá beggún aiyón. Añár torfóttu onoráre especial rikuwes gorá zaibou dé, yián óilde, onorá aiyón, onorá decóllai, onorá nizorá ham gorón, onorá nizoráttu gorá foribóu. Acá gorí buzí faijjón. Assalamu alaikum warahmatullah.